ламаз, марха долчу дийнахьа кешнашка вахара цхьа а бух болуш хӀума дац, цу хьокъехь деана цхьа а хӀума а дац. Иза наха лелош, дукхачу хьолахь лелош цхьа бидӀаташ ду, я рузбан де боьлхуш, я праздникаш долчу хана кешнашка муха воьду Далла аьлла. Праздник долчу хана кешнашка муха воьду, кийрахь долу дог долуш волу саг. Тахана Делан Элчано ма-аллара: «هذه أيام أكل وشرب», аьлла цо. Я денош, яар-малар долуш денош ду шуна аьлла. То есть праздник ду бохург ду иза. Праздник ду, Ӏийд ду иза. Оцу Ӏийдан деношкахьа яа а, мала а дезаш ду. ТӀаккха вовшаха хьашалла дан дезаш ду, вовшаха праздновать бан безаш бу, поздравлять бан безаш бу. ТӀаккха вовшах беттабала безаш бу. Иза и агӀо ю. А кхара муха ду, мел дерг бӀостанехьа ма дуй церан. Ваха а вахана кешнашка воьду кхо. Хьайн Ӏийд дийнахь. Шарахь шозза бен догӀуш долу Ӏийд дийнахь ваха а воьду, кешнашка воьду, дӀадоладо кхо шен Ӏийд дуй. Цундела лар тӀехь дац иза. Лар тӀехь дац, цхьа а динехь бух болуш хӀума дац иза. Валлаху аӀлам.